Head kuulajat, koe kuulette, kortus, saadet. Lõunatund Nõmme raadios. Tere hea ja mõtlev Nõmme raadio kuulaja. Minu nimi on Kertu Luisk ja te kuulate saadet Vabaduse hääl. Järjekorra numbriga 46. Inimene on looming nagu looduski. Loodus ei esita küsimusi tormipõua ega abikse kohta. Ta lihtsalt on ja usaldab toimuvat. Ta ei küsi ja ometi teab meist rohkem. Näiteks teab, kuidas elada harmoonias, jätkusuutlikult. Ainsaks vaenlaseks end kõige targemaks ja muud kui edasi arenevaks pidav inimene. Keerulistel aegadel tunnen, kuidas mingi vägi juhatab loodusesse. Aitab luua olukordi, et ma sinna satuksin. Sest see allikas, mis on loonud looduse ja inimesed, on kinkinud ka minu enda kasvupinnased. Ehk need samad nii-öelda keerulised ajad. Mida ainult mõistusega lahendada püüdev inimene võib end lõhkuma hakata. Ühenduses looduse usaldava olemusega kaevad teilt eksitavad küsimused. Vastused saavad ise tulla. Ja huvitav on olnud jälgida, kuidas just siis, kui ümberringi on just kui torm, muutub pinnas nii viljakaks, et see vaikus, millest saame lähme tormist, saab anda meile vastuseid, mida ei oleks tulnud siis, kui me oleks elanud lihtsalt ühes pikas vaikses hetkes. Kui me nüüd vaatame oma armsat Eestimaad, kui palju on toimumas, tormituuled on pikalt olnud meie normaalsus ja hoog ei rauge, meil on vaja leida see vaikus tormis, vaikus enda seest, kus need vastused saaksid tulla. Ja kui keegi loeks need vastused meil ette, torm ei lõpeks, sest me igaüks oleme põhjusega selles olukorras. Miski peab käima läbi meie, puudutama, andma ühenduse. Üks mu viimaseid märkamisi oli, kuidas me oma energiaga võime seda torme hoopis tugevamaks muuta. Isegi kui soov on lahendada, saavutada rahu, enese jaoks olulise asja eest seistes on kerge minna sõjakasse energiasse. Aga sõda tähendab alati kaotusi, kannatusi ja mitte ainult nõrgemale, vaid ka tugevamale poolele. Ja siin kohal mainin ära, et ma pean meid, hingega inimesi, tugevamaks pooleks. Ja need meie nii-öelda vastasjõud, need, kes lasevad meil kogeda oma tugevust, suunavad meid vabastama piiranguid programme, mis on seni hoidnud meie väge varjul. Lugesin just hiljaaegu läbi Anatoline Krassavi raamatu Tugev naine. See kinnitas mu tunnet, et tugevus pole mitte miski. Et tugevus pole mitte miski, mis selgub võitlusmomentis, kes on tugevam, vaid meie isiklik teekond ise endana, sügavamat ise ennast avastades. Hetkedel, mille olen tunnistanud oma eksimusi, suutnud endale andestada. Hetkedel, mille olen lubanud endale olla habras. Just seal olen tundnud uusi mõõtmeid oma tugevuses. Olles tormis, ei tohi me oma energiaga hakata tormi toitma. Kui vaja, tuleb sellest koguni eemalduda, ise endasse, rahusse. Tänases kontekstis tunnetan, et peame keskenduma sellele, mis on meile oluline. Hoidma, kaitsma, kui vaja. Vastu rünnates anname aga hoogu ja põhjustame veel rohkem kannatusi. See, keda peame oma vaenlaseks ja vaenlase koostöölisteks, neil ei maksa väga suurt tähelepanu pöörata. Jah, teadvustada, kes nad on, millega nad tegelevad. Nende poole pöörduda, andes mõista, et me teame, millega nad tegelevad. Aga mitte ennast energeetiliselt nendega siduda. See oleks just kui isenda kätte määrimine. Minu poole on pöördutud üleskutsega, et midagi peab ette võtma. Aega pole. PPA eelarve ridadest on näha, et meie ülestõusuks valmistutakse. Politseile suuremat õigust andmine kinnitab seda samuti. Aga minna toorelt vägivalla teed, selleks enesetapp. Ja ennast hävitaksid just need kõige vapramad.
tunnistan, olen ka ise mingitel ahastushetkedel öelnud, et Jüri ülestõusu aegu ei saanud mehed minna poodi tikki ja bensiini ostma. Ometi need mõisad põlema pandi. Meil on vahendid olemas, aga me passime. See on tegelikult rumal asi, mida öelda. Sest ükskõik, kui palju me ei hävitaks neid, kes aitavad globalistide agendat ellu viia, kuni nende tuumik püsib, seni suudavad nad ka kaotatud jätkeid asendada. Sest inimesed on üldjuhul nõrgad. Sellel pean silmas seda, et neid, kes on valmis ennast maha müüma, neid jätkub. Ma ei soovi öelda, et meie tugevate tugevaim relv, see kõlab natuke valesti, aga meie võidu võti on perekond. Hästi toimivad harmoonilist perekonda ei saa globalismus alla neelata, enda heaks tööle panna. See on ka põhjus, miks meile sisendatakse programme, mis alavääristavad perekonna olulisust. Õnnetute kooselude, lahutuste, lahkuminekute afišeerimisest, individualismi üksinduse ülistamiseni. Armastavas toetavas keskkonnas kasvavad lapsed on nagu seemned, milledest kasvab välja tulevik. Ilus, rikkalik. Küll see torm vaibub, kuni on piisavas koguses perekondi meie ühiskonnas, elame selle üle. Ja abiks tuleb ka see, kui me suudame tormis leida need vaikuse hetked, mis juhatavad meid sellest tormist välja. Inimkonnal on lootust, kuni me väärtustame inimlikkust. Tehnoloogia arengu ja sotsiaalmeedia läbi saame suhelda rohkem. Rohkem kui iial varem. Aga inimlik aspekt kannatab. Suhtleme oma suhtlusvajaduse ära, aga ei pruugi selle vältel kordagi üksteist päriselt näha, tunnetada. Olen hakanud märkama, kui kurnav see on. Vandenõuanalüütikute suvepäevade mõte oligi, et me kohtuksime, suhtleksime päriselt. Ma olin küll peale seda nii väsinud korraldamisest, suhtlemisest, aga samas tundsin ka mingit tugevat positiivset laengut. Sel nädalavahetusel 20. ja 21. juulil läheme avatud talude päevade raames jälle Hellenurme vahemetsa tallu. Mõlemal päeval on talu avatud kella 10:00. On kohvik, pakutakse omavalmistatud veine ja muid põnevaid tooteid. Tutvustatakse, kuidas korjatakse kasemahla Kanadast pärit korjesüsteemiga. Talus on kaks hobust, kanad, kassid, koerad. Saab suitsusauna ujuma. Rõngu vabatahtliku päästeseltsi esindaja räägib vee ohutusest. Tantsjad esinevad. Täpsema kavalijate Facebooki lehelt Birch Lagoon. Mind väga inspireerib Raini ja Birgiti ettevõtlikus, julgus. Nad on elav tõestus, et maal on elu, maal on võimalik elada, aga tubli peab olema, enda eest peab seisma. Kohalikud omavalitsused on hävitusvalitsuse jätked, mille tegevuse osas peavad kohalikud olema valvel. Oma talu töös hoidmise ettevõtluse kõrvalt on Raini ja Birgit leinud aega ja energiat, et ka sel rindel aktiivsed olla. No, maailm on selline pommi rahe all ja siis muud kui neutraliseeri neid pomme. Ja aktiivne olemisega seoses. Ma ise olen hetkel sellises, võib vist öelda hapnikuga rikastamise faasis, sest tundsin, kuidas tekkis vaakumilaadne meeleolu. Muud kui tegutsed, aga energia enam ei liigu. Võtsin kõigist teemadest hetkeks aja maha, energia välja. Ja siis mõne aja pärast värske pilguga uuesti vaadata. Universumile võib jääda mulje, et mulle meeldib ennast ohverdavalt jamadega tegeleda. Ja siis ei tuleks neil ju lõppu. Niimoodi natuke naljaga öeldes. Torm küll kestab, aga mina lihtsalt olen, rahus, vaatleja, kätt külge ei pane, kuni tunnen, et on aeg. Tämpene saada sai siis sääne lühkene. Mulle miildus, kui sa ka lihtsalt olla. Kaja, mis esile tule? Ma olen raamatit palju lugenud viimetse laul, sest kui olla tavapäratsest tõsen inforuumin, tekis nagu tõna hengemine ja saa ka esi hinnest tuvva pilguga üle kaja. Mina olas mõistlik maha jätta, mis suv asja lähenemise olas mii kõrgamba süengus vasta võtta. Ja muidugi ole ka palju erinevid on kodus, siit on ojoman käynyt.
Eestimaa on väga illas ja toda valusamb on teeda, et mii ole nagu sihtmärk. Aga on oma vainemisek jäädast maast huulva ja täna tuule on meil ka lootust. Sääne sai sest ämpeneva pahuse helü. No, ei sa oled tunnet, et peas pikem pole oma. Ja vabahuse helü sai sundi. Kõik hääd ja järgmitse. Saade on salvestatud 2024. aastal.